tauli tayao mamea pongsai lo bai lo watua. Abatu le tele fina watua lo wanganga lo watua le tayao. Now lo watu lo loto lo watua pero now wale aile le Vaitele. Vaitele papero now wale aile le Vaitele papero now ya choy. Lo ainga le tayao. Now lo loto le tua. Saya fio ibo le tua e fama via ya choy. Hallelujah. Praise the Lord. Tata malia mai le pese. Ai tu la no le nei au ai te pisa. La fo ila o me na fai o te salo ya te o tu. Fa longo i upo le pese ma tu ina tu lo te le tu e se pio mai le nganga o le tu. E fa manuia ya te o le tai au nei. Oni fa fita uli o se mai na sauma oe forget about it. Fangalo. Ai tu atu lo atu le nei tai. Tata malia mai. Ai tu ina tu leva no ya tu oe se ma futa tu ai lo nganga i lo atu. Hallelujah. Glory, mighty God, mighty God, awesome God, awesome God. Glory. Mighty God, mighty God, the Tunoas, the church. Hallelujah, hallelujah. Vaitele lo macho tu ni nei chai. Vaitele lo wanganga pa io lo sio me nai le menei. Vaitele lo awai te macho. Your presence. Ile menei lo macho tu. La ngona ina yo macho lo tu. Vi oi tama. Vaitele lo wang le lei malo alofa. Vaitele lo fa maoni na e sio me ai lo ainga le nei chaiao. Au ia lo ainga fi au mga luenga o le vai aso o le atua. Na e anga le leima e alofa ngia. O mawhai o na mātou tui whula i manisio lo ainga le tai au le nei. I le alofa sisili ese ma le matau tia ma le tausia o e tama. Moni a ta vita. Ana le se noa o Yehova. O a fuai na mātou tui whiwha aia i malo ainga. O mātou wheloa i manisio mātou ainga. Sa mātou wala i le tino niso taimi. Hallelujah. O mātou wheloa e maso mātou tina. Sa iai le wha noa o no le malanga maliu ma le oti vi ia oe le atua. Hallelujah. Hallelujah. Mātou wheloa i mauo ma au mea mamai. O ta ma tina o uso matou whawhini. O a mātou whanau le li i e whawhitaitele. Ia vi ia lava oe whawawau. O le vi inga lau whanau tu ina atu ia te o ta mala e oe. Pale oe le vi inga. A wai te tawa ia te oe le vi inga. Wai o le vi inga. Amen. Vi ia oe whawawau lava.
Te talo yanga pa ia. A fia mai se tu mau mai. Tu mau lau whaunga, tu mau lo awai te tono le mea nei. Ia longo na ina yo mātou loto le li ie, le a fia oe le mea nei. A tā pena lau upu mātou te whaalongo iai. Tama, ta talo pea ia tu mau mai le manui o lo anganga pa ia. Se isa vea wina o mātou loto, suota so ina o mātou loto, o loto maa ia whaabaibaina. Ai se ipa o le fatu le leilo mātou atu. Se ia tupu le fatu. Se ia fua mai le fatu. Ia awa lava na ipa wha mole mole. A ia fua mai ia tai se lau. Se lau ni se lau. Ia whaatele ina lo mātou tua. Se ia ola ua fionga pa ia. Se ia mātou wa ai na matautia o oe le tua. Pulaina. Hallelujah. E ala ia ua fionga lo mātou tua. O manuia sa saitia ina sana tia. Whaailoe oe lo mātou tua. Le manuia le ngata a mata tunei. Ai o ai le whaamavau. Hallelujah, hallelujah. O le ola lea alo mātou atu. Whaamanuia iso se tasinanga e mai le nei tai au i eine mawhatianga. Amen. I oba saloma oe le atua I loto lo ainga le tai au le ne. Hallelujah, hallelujah. Se avenga whaamama, se avenga ave ese. Ngau sia le amo le polonga lo mātou atua. Se mai whaamalo lo le suafa Yesu Kiriso. Oe ao le Yehova Rafa. E te whaamalo lo ina. E te fofo ina. E te whaafo ina. E te joso ina. So se to inga mai le tua Yehova Rafa oe le tai ao le nei. Whaasa o loto. Anganga pa ia. Whaasa o loto I se loto o whapenana sai tia I le anganga. Le alava se nganga whaalave lave o sauma se tasi le tai au nei I le suafa Yesu Kiriso. Amen. Pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa lepe. Whaasa o loto. Se ia tofo o ia I le leo oe le atua. Se ia wa ai le matautia o oe lo mātou atua. I le tai au le nei. Whamanuia I la o auna saunia. Na e saunia I le tai au le nei. E ala mai ai lau fi au fola. Tu mau le whaunga whaatele le whaunga whaatake le whaunga le tua le nei tai au. Glory, glory. Olo ina o mātou loto le atua. O apoka lame o afofuanga le li ie. Whaamanuia I la o una ma le whale tua. Le mātou maftanga manisi na mātou woma au me mai o mātou Whailoa I le nei tai au, anga le lei atu o e tama. Mumu atu o e le atua. Muli atu o e tama. Se isi o mia I la tau I lo le lei ma lo alofa. O manuia, ia whapena na si o mia ai I la tau. Praise the Lord. Mātou talo manatua, si o ngai o mātou mātua. A o mātou walawala ai mana I o mātou mātua. E te sila whina o mātou loto le atua. Amen, amen. Anga le lei atu. Le asa whaanga ine le nei aso. Ta talo I ate oe tū mau pēa lau whaunga. Tū mau lau whaamalolonga. Tū mau lo manuia. Peo na e whalawhala ina o mea uma sa vali ai vai. O mea tango ai o mātou lima. O mea mātou te sa whaatino ina. E ai manuia I le tangata e whaalongo maustai lau upu. Anga le lei atu tama. Ta penanga o le nei asa. Alofa ngia na yo mātou mātua ma le uso. A o mafuta I au te roa. Ono nisi o whaamoe moenga lo mātou tama. O I lava se tase o whaalongolongo mai lungo penga te whailangi. Te talo ia te oe whaamole mole. Pa I atu. Pa I atu oe anganga pa ia. Hallelujah. Anga le lei atu iai. Ilana whaamalo. Ilana whaalongolongo. Ina ia whaia le nei ala vai. Whaia fo ile nei puna vai lo mātou atua. O se vai malu e tofo ai te mi umalava lo mātou atua.
E whai mawai e fia inu pēa I lo mātou atua. E na ia ola lo nā nganga. Ai vi I ai oe whapavau lau. Mātou lea te talo te mawha ma ngalo mātou se mo mātou leanga o lou lava toto. Amene ma amene. Ava sa tolanga pati lo atua talo te tinta mai stato pese whaafeiloa I se uso, se kama, se tina. Wai lava se tasi, te ua iai lo anga e whanau, awane e tau tutu, sa mame whaafeiloa ia tato mare, aso se tasi, nene tau. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Viele tua. Amen. Opo peselenda e pestato pesia in mai. God is good to me. Amen. Ol mele ala yo nga e ol ol. Ala nga ol ol e ke la mona ina le tua le ya choi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ya viele tua. Apa na ki fa no ngo nga sa ta po i fa no le ne cha ya. E tele o ma malama ile tua le ki sa wai. Amen. Praise the Lord. So that's a waste of your time to come. Amen. Longo winga ma ko ma wara tai nga ki sa wai da fai. E tele oli le li o lo malo silea. A fai la nga ki sa loko. So o me ya ile nganga o le tua ya sa ko nga. A ya ile nganga o le tua ya sa ko nga. Hallelujah. The Spirit of God
freedom. Freedom to shout. Praise the Lord. Freedom to Hallelujah. sing. And Amen. freedom to worship. Praise God. So emo mia la spirit there. Once I experience it mia, ekele ko mai, no more ashamed. Praise God. Ekele ko mai. Amen. Ai apa yang akela ngo inga. Parents here. Umeya le sa kia imaya mo inga mea ia. So there's no freedom. No world, no spirit. Amen. Amen. So se kai me ke sau ai le tua, emo mia nga e sau. Fa le nganga. Amen. Hallelujah. Amen. Nganga ai le nganga le tua ka ke fa sa ko inga oi. E ame ese me ngai ma fai lo ma fau fau. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. When ai le nganga le tua, o le nganga le fa sa lo tonga. O le nganga le sa lo tonga ke pule ai oi. Ile ala ke worship ai lo wa tua le tai au. Glory, glory. Ya bi ia le tua. Praise God. Fatalo fatso man malo Yesu Kristo tata wali im tata fa aula le tai au. Hallelujah. Praise the Lord. Tama matina ma tu le ekalesia. Uso ma tu fa fine fa nau le nei tai au. Fatalo fatso man malo Yesu Kristo tata wali Praise im God. tata fa Praise aula. the Lord. That's what. Fasilis fatalo fa le sungai lan au ona. Praise God. Ole a fa pena ona ala tuai le upo le tu le nei tai au. Praise the Aba so Lord. lang pati mo le sungai ya au kuso. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So tele o tongu tele lo inga le sunga ya autuso. A o se wo po se uso fo i lo tangata. Amen. Amen. Tele yo se ngaluenga sa fatino ne au na yo uso la iti wa pa penanta ape atu. Amen. A ko si la fia le uso ya pen ma cherry ma chan yo uso ya sa fa ilele le uso nei le. Sa ya fa ilele ina le olanga fa le nganga. Amen. Hallelujah. Amen. Ya vi ia le tu fa ftai tele ngaluenga fo isa fa tino ina. Me ngai le mafai ona ngalo ai le uso nei. That's what. A fa ye fo ia te oe e le fo nei tanga tai lumo le tu. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Aba sa ulang pati mo le uso au au na. Praise the Lord. Aba sa ulang pati mo tina ya vai. Tau ke Glory to God. ya valu. Amen. Wo o men se inga le ngo vai. Hallelujah. Langar ka ngaka e pe ngai fo ia. Hey! Hey! E la mona le leo. Amen. Amen. Po le ale kumu le mea ke langonga le lei ale leo le tangata la e tapua isa uloto. Amen. Amen. Aba sa ulang tina ya valu. Vi ia le tua. Praise the Lord. Pamanu ya tu le tua tina. Le ngate leo whanau. Amen. Hallelujah. No uli male tofine ya Sevilla. Io ki kau lor tenga nga Sevilla. Amen. Kani au ki ku au ku ua mai. Me sa ua onga. Amen. Ya no va ai ale ole fa la ile ile au kuso. Amen. Io iske no fa nga le ia ka mai avia fe au. Amen. Ya fa fitai le tu ole vala awina na vala awa ye le tu tangata. Praise the Lord. Hallelujah. Ngate leo lo so ya uso makaukia leo palapu. Amen. Lo so ya masang. Apa sa mga pati sa tama. Penasa to maputa ni chayao. Ai se wo mase paanga lo fa pena na tato mafuta ile ni chayao. Praise God. Ya fatalofa pa felo atu sa fa man malo Yesu Kristo tato wali im tato faul le ngaton fatalofa tu le ngalol fatalofa ine tato tama sila fia umai o to olo ini sila ne yo na yo tato ma tu fa langa mana tu ifo la talo na yo tato ma tu au fa opo pe ini sila ono malangal maliu maliu Amen. fatalofa tama matina stai mi fo ilu mo mai pe olo macam-macam mai fo ia Alofa tu le kalesi olo man bia le kalesi uma ilang le lei ma le Alofa le tua tu mau le fa unga tu mau le fa ngaina le ngata le ta pena fo ele tua siaso tato te felo ia fa ala le tua ala sa wina ala uma le toto Yesu Kristo ina ia iai pe le ang le lei ma le manui o tama Hallelujah. ilunga ia te olua ma le uso ia mau iva le ngata le ta yo le kalesia ao elia bishop tawai ya lo fatu fa manuia so se chasi la bo lo pena na mo mai le ne upenga te failang mo ila to umo lo macam-macam mai po ila to umo lo fa longo ma temni o le tatou sau ninga lo alu lungo le online o lo ye ne tanga to lo fa pena na fa longo mai ma
ma lotu mai ma whaangale nei tapua inga le lotu mai ai. Amen. So a whaila e ke koe malanga o lo iai le page le ale e ka le sia. O le ola fou. Alofa Tunoa o ina alofa penana lato ai sauninga ia su umasata ia o male afiaki. Amen. So a whaia maua su wamanoa ia maka i whaila ia. Amen. A tonu e whaamanuia i le atua i lo loto. Ia vi ia le atua ia tatou whaatalo wharena. A tatono le ata se pese o tatou whaila unga laka kuolo e le upo le atua. O ngai mo umio na te le se taimi e whaasoa i le upo le atua re nei tai au. E le tau whairo ina tatou whailaunga o le sunga le au na sunga whawhengainga ia au kuso o ia lea o le a whaongaina i le atua e momoli atua i le upo le atua mo Praise oe. the Lord. Hallelujah. Ta pena lau loto. Hallelujah. Hallelujah. Ta pena lau wanganga. Ai se ia whio i fo le atua e whamanuia i atua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Si atua uli mai lau atua ni tai au. soloia le petia ma fau matia ngā luenga le fili o lo whalawe lave mai whakau le matu tapua inga le atua mato atu ma lima mama ma loto mama e vivi ai ma tapua i ate oe le atua e nei loa le atua soifua o e na e whapau matu ina me loloto na e whau ma fola ina mea maupo e Praise the Lord and praise the Lord. o e na lao ai le langi le mai o na pea fia matou mata ina ua maai le o soa e o le la oli ai o matou loto le atua o au ngaluenga mamana ia e ofo ai matou Hallelujah, hallelujah. vi ia o e tamai lou wala uina o matou tangata o matou langona le malo losi o matou loto
si atu matou lima ia te oe. Ma whape atu vi ia masanga vi ia oe whababau. Whawhitai le ngā luenga le au whai pese le atua. Matou langona ai le pai mai o lo wanganga pai ia. Le whao ngā ina o alo ma whanau. O latou leo ia iai le whao unga tamā. Tu maulau whao unga i o latou leo. O efo i taina mea wha ili tamā. Wha tu mawina, wha pa ia o latou tamatama i lima. E langi iai o vi inga lo matou tamā. O mea umai whai leo e avatu ele vi inga i ate oe. Mea wha ili ese matou langona fo ile leo le pūle nei tai au. Vi ia oe whavau le atua. Matou o mai se tasi o vaenga lo matou tamā. Matou te whaalongo longo le moli mau mai o lo wanganga pa ia. Oi matou na ni mea whainga luenga. A o le anganga o oe le atua e te whaola ola. Ma wha tupu o matou tangata. Mo lo fina ngalo lo matou tamata. Lia mai matou ni tai au. O na lo suafa Yesu. Ala langa mai amene. Amen. Yeah, praise the Lord. Whaftai au whaidi. Yeah. Ole nganga o le whaftai. I nei tai au. Ole ono foia le no fo tāvita. Ma le whaletua. Ai oe ua filifilia ma tō fia le atua. E lango ma sisi a ao lana au auna. I o leua tātou mawhai e o ni tātou mafutafuta whaatasi. O le atu le ngang whaftai, lau sunga le fi au soani. O le taiao, malo whatua. Whaftai atu mo le Whaftai fo e lau sunga le li kule aonga. Ia lau fionga fui. Tuane fo i seisi tu. Ia ua mala au le atua i lau soifua au auna. Malu whaletua. I le whai o le finangalo le atua. Mo le atu le nganga whaftai. I lau amana ia o nei tangata. E whaasoa i sina upo le awhionga pa ia mai le atua. E mo le atua le nganga whaftai tele. Whaftai fo i le au whainga luenga. Sunga i whaila unga. Ti a kono ma o tau whaletua. Ti a kono tina. Ia ti a kono tama. Ia. Ai mai se le maawe ese. I whaila unga. Tamali i o tatu atunu. O e o lo mawhaina tāpua i lalo ifo nei manu. O le nganga whaftai sili. O le au whaidi. I te senga ma le langi ina o le vi inga o le atua. Na matua langona le ngatete. Oli le loto. Fia. I so se me whaili. Hallelujah. Praise the Lord. Glory. O Israel. Ina wo ese mai kupito. E tolu miliona e whaitau ina ita mai tai matau le lea. Matamaiti. A o alu le lato whainga malanga. Whai mai le tala. A o ona tola wapi. Ona ili leo le pu. E whailoa tuai. E sauni matapena. O le a tātou tola wapi. Tātou whaia sina malolonga. Se i whawhanga o tātou loto. Se i whamalolosi
o tō wivi. Sei fusi o tō manua. Ma sei fō le tō ngau. Ona o le ngau o le ala. Sa ui mai ai. E ae maunga e ifo i vana. A o na tola wapi. E whaalongo uma Israel. I le leo le pu. A ili whae te le pu. O le leo le nā. E tā pena ai le ainga. E tā pena ai mātua. Soni. Lau whanau. Po le ale levo le pu. Moe ngā ngase o na tangata. Ile le lava vā ma le pai. Ai whawhangu lama i le leo le pu. E nofolo i luna le tama. Lunga le tama. Sole. Atali i lo ua whawhini. Nofo i lunga i tapena. Sauni. Sauni si o tātou o. Ono sai mai la whanau. Tātou o ma mau le ana. O leo wa whailo mai e le nganga o le atua. O le tami tātou te toi savali ai ana. A ili wha sao le pū pei o le ilinga le na whaine. O na o malanga i leo sarai. E o male loto fia. E o male anga whaftai. E o male oli o lato loto. E mia tui le atua. Be mamao le ala. Wai iai le malo losi. Male fia. E si o lato lima. Ma sama vali le ala. E whaikata. Iko e manu rai ala. E alu male loto ala. E le leile atua. Taimi malaka. Jesus is alive. In me, Jesus is alive. In me, Jesus is alive. Jesus is alive. In me. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Ole faftaina I se ava noa tāua. O maua. Ni nei tai au. Whai e na whaasoa. O tau finangalo maloloto. A o talitala noa atu. Anai whaatele atu ele atua. Lana musunga nunga. Ona o lewa tatou iai. I le vaitau o le whaatino ina. O perfetanga I ona po. Nai tala mai o tatou tua a I ona po. Mose a Rona o Yosua. Mea te tele na whaia ele atua. Whamai o mea te tele ua o tau fia ai. Ma o oli ai. Ua o tau oli ai. Ma o fia ai. Wai mali le lei o le atua. No mea amene. O au o te ia na nei le. Whaftaile atali I le ana. Na ili ina le seu manu le ilu mai. Whaftaile au na le atua. Ia fiu manifaletua. Na ia nala tu I le whaamani finifi le auro. Ma sai iona saenga e sai ni le auro. E fili ai le fili auro. Fili whaamatango fie. Mō lana tangata. E le I whatanga whaia e le atua o e mao. O lona whaamoe ia e au ngā ma o au ngā. Lana se au ngā. A ola na umana fili le auro. O na whaatonu le atua Mose. E ave e a o na sui ofu ale tufunga. Tufunga sui. E whaapipi I ai le auro.
ina ia I loa e le tangata o le ngaluenga na e te alu e whai o le ngaluenga wha au o le mele ve meisi tangata whaftai mo le awa noa wha au whaftai ia ni tai au o le vi inga e fo I le atua whaftai a fiu se vi el whaasino manga le lei o wawai mai I New Zealand I si o tōlua e apanolo e mau ia sau ai tele o sai fai por kalamea e kalesia sau no sau fai ki mai langa telefone maka maka o skama kai me o ke maka maka I lang telefone a o mele sa o nau ye ka fia o mai e lea o ngale maka maka mau mai asi sau ka ke kuma ba ai mamoni mau winga le mtautia whaftai le pa ia ma le mamalu se tatu e kalesia no o I loa lo o tau talia ina o I lunga o le fata o le atua I o tau lau fofonga fia fia I ia le atua e leo ia tiau ni whamanianga na o le atua I tungu I manuia o le ita le tama leo o iopu na ita I ana uo na o atu pe pelo na ia ave oi le fo mai lea ave oi le fo mai o itai la ia yo o tau suwi ai lana talitonunga na whairo ia yo o tau tala le ita o lo loto o na o tau tala pe pelo o mai tupe e tangata tau te ave ai o na o lo o tau mana na o I tupe ai whaftai le atua le nita e au I le fale mai o lewa e si mai mai. Fai mai amene. Hallelujah. Ma na ia la le pati o au. E te iwa walu loa. Ai fai tau le tato tu spa ia. Te lei lope o te launga. O mali e ai le vi inga le na faine. Malie taino me faili o tatou leo o le mea tāua le fia whaafonga mai le atua I lauwala au pe ona whaasoa le sunga ia tata e fia whaafonga le atua I lau si ufonga I le tapua I le mātou tamā tu sa leia ma fiu taimi whatoa o whaalongo ai a fiu tua pika ke I foi lele ono ni tangata o matutua e leva ai lo lato matutua ai va ai mawalunga I le atua tu lalo le lato malu ai fa leo le lato vinga wa leo te tele fa pe foi ai ma le ainga le I tuai sa po o le ainga le tu lotu fa pe uma mata o sa po ma utu lai ma nisi o vaenga o fale alili Il to tongo le ainga nei. Ai sea, ona o se ainga e osi tau langa I le atu. Lea wa ta ape pe o le whaata ape ina o Israel. Ua alu le tangata ma lana me alofa. Ma lana ta leni na tō ane le atua. Tu atu o lato loto. E o e whaasala lau atu le tala le leia Yesu Christo. Ma mea matanga o fia na whaia le atua. I lou fina ngalo maro. Lea la isi vai ngo la nga lulu I New Zealand, Australia, America. Ia mai se sangone. Ia le atua. Ole la tatu ol tatu tu sfaitau. Ai tatu le yo tu sfaitau. Si fa tu sina utala le ia ta. Ile taimio e mate tua oi. O ia le pito mai nei au fa sanga o feu ia I mapa tua. Ia ona iona teila ia laiti. Ia o tamaiti e mingoi lola ka vali. Ia fepunga I konga mai. Ia e ave ia le upu e mau ke olo. So se mea e ngofo kama ia le ufale ia so uma. O le mingoi ar ka vali. Feka nei. Pasta fa. Ia fe soi o ke longa le al fisil. O ia ila matata. O stangata e le lo atu. E la tu no mamao atu a sau foi ta le lotu e le stangata na uma lotu le ai lo ta
a o le whaafitai le atua, o le wa usau nei, ia wa iei whaatutuanga ma le whaamoemoenga le whaitea. Se mai spati ngale. Se suene la malau tusi, ke awa umana patipati, ia suene lau tusi le auenga, auenga lo na mata upue tolu, le lau tango e whai tau atu na o whai upu e lua. Ai mana ia le su e lau tusi. A wenga lo na matau koe tolu. Tau koe tolu whai upu e whaas fulu. Ma le whaasu martasi. A whai ua maua lau Facebook. Facebook e tolu, fai upo e fas fulu, ma le fasu martasi. A tatou tala noa i le telefoni. Ma tatou mafau sao i le upu telefoni. Ai nofo le tangata poto, watu i le Facebook. Ai a tatou mafau le tusilia. Watala fia ngai le leia Facebook. Ai mana ia le sui loa face phone. A whai o nei lau telefoni, ia o le tatou tusil na. A le lau tango i whai tau atu. Sila tutoa ma le manino. O le a se vaenga e musu atua i le anganga o le atua. Se i tatou sue i o tatou wala ma filifili. Ma ia tatou toi fo i atu i a Iova. Se i tātou si i atu o tātou loto whaatasi, ma o tātou lima i le atua, o i le langi. Toi whafonga. Se i tātou sue i o tātou wala ma filifili, ma ia tātou toi fo i atu i a Iova. Se i tātou si i atu o tātou loto whaatasi, ma o tātou lima i le atua, o i le langi. Ia e whalau teleina le nei upu i o mātou loto. Ia o ngā lau whi au le nei tai au. O au ana se mea whaingaluenga e whaaleo a o loa nganga pa ia e ta tala ina o mātou loto. Ma mea uma le atua au maia te mātou le loto e tasi e whai e ulango luenga le nei tai au. E vi iai o Yesu. Amene, ma amene. Se i tātou si atu o tātou loto, whaatasi ma o tātou lima, i le atua o i le langi. Ai a matar tātou vi inga whamai, si i atu o tātou lima. A watu lo uloto i ate oe. E se le lei, oli e le loto, whamai le tala a tātou. Aua e te sau whanau noa. A whaina e sau mani au whanau noanga. I e foi ma le fia i lo loto. E iai le la au e ingo le vine. Ua whai ingo ina o le vine so reka. O le winga o le la au lea. O lona wha winga ina o le la au o le oli. La au o le oli. Whamai la aulea, na ola i lunga na baunga, na nofo le atua, ma eli lunga le tumu le baunga. Wa whaama lu le ele, ai au e se ma. Ona ia vatu leo le la aulea, ua tuto ai. Ua umana tuto, una sau leo le atua. Me te isi mai tua le atua, ua nofo i lalo, ma sila atu no fofonga. Pe na ia fua mai i ni fua le lei. Ai fe mai na ua fua mai, ai fua mai i fua le anga. O ina na whanau noa ai le atua. O le vine lea o Israel. Na uma na tapena i le atua Israel luna nuna. Na a mata le lei, whai le lato whea ngaima.
o le tatou feagaiga lenei o a'u mo o tou mo a'u ua uma ona teu e le atua lona nuu ona tagata ona faatapenapena laia mo faafitauli ma faigatā o faalavelave e tutupu mai a ua iai atu i latou lea le malosi e tali atu ai i faafitauli o le olaga. Amene. Haleluia. A o le tusi lea auenga, o le tangi lea Yeremia, ona oni whaanoanoanga ua tutupu wae i o latu lotu. O ia matangata o totoe o le nuu, ma e matitiva e no nofu tutonu o Yerusalema, ona ua tele le tangata oti, i le malaia na tuu i ai e le atua, ona o le leu sitai, ma le le whaalongo i le upo le atua. Mana tua fo i mai, o le afionga le atua, e o malanga ai Israelu, o le afionga fo i o le atua, e tō la wapi ai Israelu. Pe a umo na ili li pū whātetitete, o na whaile o le tala a Mose, o maia, se o tātou wō malanga, o lo ua feta lai mai le atua, tu ua ia le nei no fuanga. O le a tupu ane a le angasala, ai o maia se o tātou. Matau tia, teu e le atua, lona nu. Sila mai le atua o le a o le loloto, o na tango leo le atua, ua lafo le upenga. Toe au mai lana whana. O mana tua tu le nei taimi o le. Wa mai le ngango le tua o New Zealand. Tu sama le fitu fai fe au o mana faila to pule la. No tango fai. I mana fa tau no luma. I mu male mo li tu ton. A sau la le fai fe au e batula na pule la. No faile iai. O le pule la alea. Whaunga i le upenga. Aua ne i whaunga i nai le matatau, po le matau le lafo le ofe. E tongi mamao e le ofe le matau, pe te le, pe la i titi le ia, na te mawhaio o na pu e le matau, e toso mai la, e o mai uta, ua maasae e lona ngutu. Ua manua lona ngutu. Ua sisina lona tutu. Fai atu le iei, aua ne manua le loto o le ia. Aua ne manua pe sisina le toto o le ia. Ai whaonga le upenga. E lafo le upenga. Ona ole o na whaiwhai. Ua hao mai ia. Ma tongi to tongo le o. O le ato le whai waina e mātua i o nasi. O le o. Se mane, ona tongi lei te tongo le ora, e fiti ei le. A o na fili le, e fili le e au ai na fua i le ta. Ona i ki boka. A o lai ola. Maua le ola. Ona u fai atu lea, e ili si fai fiau na e fai atu la utala, ua tangi ale fai fiau. La e tu i fafu. Tangi am fa pe ona lima. Mai mana ia la upu. Fa malasi au. Ai se upu e pa ua tuilo mutu nei tai au e a fia ilo fininga. Te fa to ese atu. Fa maula te fa mangalo mai. Se o tatou si atu o tatou loto fa tasi mo o tatou lima. Walena o le loto. Walena o lima. Ai fa mai a vatu fa tasi o tatou loto. O le loto lea na te avea lo tino atoa. O lauma losi atoa. E fai loa mai e si atu o ua au.
E ola ai matapua I le atua. Ona o ana mele lei. Male matanga o fie. Wa umana familia yo. Ea. A faiete yoi la tala le faiatu. E fa pea. A fai wa familia ina o le atua. Fai mai amen. O le mele te le tangata e o mai lunga e fai me o tatino. Fai mai, God is good all the time. God is good. Ai la kuloi fa foi o le. E God is good. Ai wa esel mela wal mai. O lea la wa tala noa le tamalo Yeremia. Wa tala noa I tangata ye fe ola mai. Ona o le fa malaia. Na ave I ai ele atua. I lona nu o Israel. Yuta mai Jerusalema. Se wa o mai o luma. A o tau angasala. Wa o tau fati ngā mai lo loto. O lea o atu ai le mā laia I ate o tau. Tangi le te mā loa. O Yeremia ma ona whanono ama. Waia mama ai atu le nu. Wale ai ni tangata. O na vivi matapu ai atu I le atua. Wasuia le atua e la tau te tapu ai ai. Wai fotu I atua e le mai oi. Wasia o la tau lima. I tupua na fau I o la tau lima. Ai wha ngalo ngalo le atua. O le na ia au maia le ola. Wa yai le whamalaia le nu. Wa uma o na whamalaia. Ai vavai atu Yeremia. Ua le aini tangata, toe o tangata matitipa. Lana nofo mai te tonu le nu. Le aini tupe, totongi ai, ni vā poni tā vale, e o malanga ai. So sola e se ai. A o e na mawhai o na so sola. Na alu le latou tā whianga. Te tā whia I solo. I le manga ala. Ma ia ele ele. Ua no nofo mau ai. O na tangi ai leo Yeremia. E ua whaolo. Lafu a. A wewa kwa pauli ulingia le nu. Le nu sa tumu I tangata pa ia. Le nu sa tumu I tangata I taritonu I le atua. Po fea o iai. Ta alofa. A olo sisila mai ona fofonga. Mai le langa. Pe ono fai atu te taimi ufana. O tato iai le whātaunu inga. O ata tusi ma musumusunga le anganga o le atua I loto ma fina ngalo o ana perfecta totofi. Na ia whai loa iai le whiau. O na lato wō le tutu ma alanga atu. Israelu! Se toi whai mai ai le atua. O maia, sei tātou toi o atu I lo tātou atua. Le ala le ana toi fōi ai, le nuu le I kili kala, le nuu le o Israeli. Wa pasi ma mao kili kala. Wa ma mao a kili kala. Ai whetalai le atua I a Samuelu. Tango e toi ave le nuu I kili kala. E avea, ave se I toi futa ina o lato loto. Na matu atu fe sili le nu. Po le ale meo le atu e ave mamau ai lato. Ai se ala toi fa foi ai lato. Wa leva na mamau atu le o kilikana. Fa yatu iai le o Samuelu. O maia. Tātou te o se I toe a fua, ma toe wha fau o tātou loto.
ai sea ona ua matua tupu ola ola ua mu sai sai a tātou angasanga. Ua tau atu ai toi ino Samuelu ma ia fo ia vaenga uma na fina ngalo ia ia atua. Amen. Hallelujah. O leilo le Vaitele nei. Pe a tātou wapa ai tangata kerisiano. Tangata ua wha kerisiano ina. Po o ngā whea tonu e tua oi e le tangata e le italia ina Yesu. Ma le tangata ua talia Yesu. O mea lai whai e tangata o le pōriuri. Le fo i e vau atu i le vaenga lea. Me amen. E moni ale upo le tusi. E le ai se si e ami o tonu. A o le nganga whaftai ma le nganga vivi atu i le atua. E le ma whai o na tātou e se. Tātou te tū maulava. Po le ale upu, po le asa o ngai o inga. Ai sila me ale atua. Le au te nofo atua i tu tonu. O lana whaalotanga. A tātou iei nei lalolani. O lo whamamalu i fo ona au. Le pese ele fai salamu. Whamai oe e mātou te malu ai. I le pesi mai o matangi i mawha. Mātou te paolo ai i le vevela o le la. Nai te alala mai mo tutu atu o lo tai ai le vevela. O whale tonu i o tatu. I o lo to ma o tau finangano. Fe soa ina i taua. A o lea tātou te tāpu wai i lea tua. O ia e talia lou mana onga. Ma loo mana onga. Amene. O le tamalone i o Yeremia. E yeila na tā lengi. Na te au ina ai. Tangata tau. E la tu te tawhana ina meo u whana. O tangata foi la ia ua umana tautala i le tamaloa. Aua nei e so ona whana leu. Ua popoto foi la tangata whana u. E whana leu. I le mea ua uma ona tāpena ina. E pa u iai leu. Amen. Whea sa e ia tausanga i tele. Tele i lopo ona whena e talia i Yesu. A ona tu atu. Ina ue su mai ma e whalongo longo i lana au ona ia fiu ma se via o moli atu le tala le lei ma a vea i o se tangata fou ina ua e whatu a whaalongo le upu ua e whatu a whaalongo le matautia o le upu e o mea le taimi nei o nā te langona le ona o le upu lea le atua. Amen. O le tamalo fo i le nā mo ina le na tawhana i luma le whale malo. Wale au le te maloi oi vailoa. A ua ulu pulu whana sa ona ilo na tino. Ua ulu ilo na tino. Ua lema whai e te malo na wha au au le amo ino le mau. Ona i wha peane lea. Tu uau i nei. Ai oi ave le mau. I ole mena na tu ua le mau na. Te ma te pe sao fiu. E se le matau tio o ngā luenga le atu. O le tātou whaatino ina la le ngā luenga, lea na tusia mai iona po, ma musu ina mai, lea tātou te whaatino ina le taimi nei. O te tali tonu e tele whaafita auli ma whainga tā o lo tau whitai ai, ma mawhia mai. O ma o maseo tōrua, ma o le lua whi ma lima. Ai lua fi male ono fa le tonu ma tau pepa ua ta ai ma ua overstay ona ma no fu talo le tua ola se olanga ua mativa ai o te alu lai su ele ua mea wa onisila e ele ua mea avele scrap metal e ave recycle a ka luenga po la ke le fe ua mea ia mo marku pe ko suka la lima suka la
Ia. Ona wale abi o le fale o mea. E mau mano le tupe pe tolu sifulu. Ia avele le sifulu lima tala e pole sifulu tala. E utu le tabale te malo, yonga le tabale. Ia sifulu lima tala ma ua. I fa pena a ono sifulu, ia avele tolu sifulu, ma tolu sifulu. Vatu la tolu sifulu se o tolu. E fia ia. Mamai. La wale farita fa tau. Tango leo se o tolu. O lana ato e ave kulele le. Aso. To mai aso. Tongi le tolu sifulu tala. O vai. E alu odi. Se langan me le o tangata e mafuta i letu. Pe titi pe tele. I vi I loto i letu. Ona unofo le fale mo fata tali. Te vava yatu. To so me koro. Wa ia wa. O to lual mafana. Wa matana tele mai fanyita fa fita uli o lesias hei masime ai awa fita misi ya fa na fia ai tu lo no sa vali vali tu I formato fali o no fa ina venga terminai le fatu anga e aole le pakeka male yang mola tu meu pakeka mo kangola fo ikua la wo ola wo kikelea no koloka se I mai e o wa ina io solo le fisi ai fala I si to fa fanga ile ma fanga ana umana ai ola pakeka va ko mo moe file se le le tua wa ulia le siaso on mena fe mele tua awa te popole le aso ataya e popole la aso ataya I ona lamba le anga ai nga lueta ua mo taya o se me fale tonu nei fale lei mo taya va ai le lei o le tua tele foi fale fe malanga fale fuie fai pepa na ave ma pepa ele talia le lei mai tai lua tau sanga o ave ele fai ma ai o mai lo le vai ngam muli ole ma fuena manu fo mau o mai ele tua le tama loa o le palang o le lo ia le immigration New Zealand tama lona ele ato le tau sanga live vesi ko viki foile ai fiki mai matou no foma praise the Lord luas fulu ni matou sama fetafia sailing on the sea of his love eu swal pesena sailing on the sea of his love Sailing on the sea of His love, I'm free as a dove. Sailing on the sea of His love. For the world of my soul on Alofa. For the world of my soul.
matautia o le atua. Ua mamao ale ta launga a o le manatu e whaautu e le launga. Hallelujah. Praise the Lord. E whapea. Mai o le lofo Iova, ua le whaumatia ai tātou. Si ato tātou loto, whaatasi ma o tātou lima, i le atua o le langa. Tasi le nā vaenga o le tangi a le tamalo lea. O le alofa o Israel, o le atua ia Israelu, ua le whaumatia ai tātou. Ona o lona alofa muti muti vale, e fau mai tai au. E asau tofo iai le tai au ma le tai au. Wa e ala mai ea ua o le ailo au, po o le aile talinga, po ua whale tonu le mata. Amen. E te ala mai loe mua e whanongotu la te mana vaina le mana vaola le lei. E te tala atu o fufonga a e lo atu le mata le la. Ai lo atu le mata le la o no fia ai lea o mata. Ma oli le loto. Ai lo atu le ao uli. Ua wha po uli ngia ai le lalolangi. O na whano no ai lea o le loto. O le alana na whano no ai te malo. To ina leo Jeremia. Po le profeta. Ua whano no ai na ua ai atu le nuu. Ua lafu ali nuu. Ua le aini tangata. Ona ole matau tia o le atua. Ma le ofo ngia o le atua. E pule a le atua I lona finangalo. E le aise si o tātou e suia le finangalo le atua. Ai mawhai o na suia le finangalo le atua. I lauta talo e whaia ma le loto talitonu ma le whatu atua. I le atua. Pe a e ta talo I lo loto atua. Fape nao na suia le fina ngalo le atua. Ina ua fili e le atua Yona, sauia ina anu. Ai latu Yona ese le mea na alu anga ye. Lea ana le toi vave le alu Yona I le atua. Po le ale toi ngā ta oto ai Yona I to tonu el manava lia. Pena latu tu to tonu lia. Pena latu tali yanga I to tonu lia. Ma fai tau aso lia. Ivi aso lia. Ma mafau I to tonu. Ai langona ia Yona le musu le atua. Wala na lo leu stai. Wala le na lo le fa longo. Lo le talia o le mena o fai atuai ati oi. Ai sauia ina halu e te tala le fai tutoa. Ma alu lo I fafo. Ma tala loa ma le ngutu le ia. Ma luai atuai ona I lunga le pa umatu. Se mea matua au fofongia. Ini tala ave o le tuspa ia. O se tangata na I to tonu le ia. A ua mawhai o na toe luai mai. A au lai ei le ola. Le manava na o le ia sa ta iai ia o na po. Sa le mawhai ei ta ua na I lo atu le oso mai o le la. Wa pauli lungia wha solo atoa. Ai le taimi na te tala ia le atua au fufonga. Wa e sila atu I teleo o whamanu yanga le atua. Le ala leo lo wa whaalo loo mai ni taiao. Se I momoli o ta loto. Ma si o ta lima I le atua. Whawhitaia le atua. I mea le lei ma le matanga o fia. E matu ia lamba le malaia no o ia Israel.
Lenga o whainga ia le atua I lona nu. Po lona tari o Israel. E le tu file mu Israel. E mafu anga le na whata whea Israel. E o matola wapi. Se I whai se o inga o Israel. Se I toi whatonu tonu Israel. Ona ole anga sala sa ola I pitu. I le mea na tutupu ai ai. O le ala lava lea o le o Israelu. Ma toe tilo na a ngai ai pito. Ai sea, langa na lato maua mai ai le angsa. Na ola ai le angsa. Le fa pe ai, ana mato no nofo ai o. Ana mato tu ai pe o. Se manu mato telefi ai. A wau tangata lalang. A alua e kaa. E kusa pele ai. E mo kala. Ai ngui upia ai o ele ai e mo ai al me e kinga ai ngai. Ia ke yang ele se me ai. Yang ko feferua I fula ia. A fai ele mo se me ai mo pia e ko hanu I foi pia. O le mena la linga tino vale istanga te yo leo le maluana male aisa. Au mai ele tua me ai ai. Ai ese me ai e o fa nga. Hallelujah. O le mea le nana tupu ya Israelu. Wa sila atu le atua. Wa matua mamafa. Mamafa upu. Mamafa tala. Mamafa ngai o inga. Wa fesoua ina I latou. Wa le aise o latou manatu atu I le atua. A wa fai. Le atua e le mangangana. A fai ana tale tupua auro. E popula sa ona mata. E o mea leo le whaavavau le popula sa o mata. Aia. A o le atua le tatu te tapua iei. E mata ngō fie ona fonga. Le fia sila mai ati taua. Hallelujah. O le olo ia o le tangata. E leo se mea whaingo fie. Lo ia I le ngalu wenga le atua. I tatu o mai whai mai nisi o mau. Na tatu o ese mai lotu te tele o na ole fia mau le sautonga. A le fo i o mai nei ese fo i ale le malolosi. O le fina ngalo na o le atua. Aua e te whaavai I le filinga. Malosi le lotu. Au nei le ri. A o na na ta ono sa ia vaenga na lai whaatali mai le langi. E leo lalo nei o lai le langi lo taui. Ma lo taui. Whai mai le upu ale tamalo Isaia. Whapea. Ua o ia Solomona. Whai mai Solomona. Ua whaulu mamau le tu ina nau. O le tuunga mau. Ua whaulu mamau le tuina nau o le tuunga mau. Ua malosi. Pau wana le mea le mana o ai satani. Le filio le laulangi nei. Ia oti tau. Oti le angsala. A le mea foi nai le fia ile atua le tangata. Whamai le atua. O te le fia le oti le tangata oti. Oti le tangata alai whaile angsala. O te le fia fo le oti o le tamaititi. Po le tangata lai titi. A wafo ele I umai. Le fina ngalo le atua. Na au mai ai oi le soifuanga nei. Na whanauina ai oi le soifuanga nei. Na whanau e te whaia le fina ngalo le atua. Na umana whanau whamai na o ui atu le ala. Na uwa ai ate oe. Oe tatia I lo toto. O na utango atu ai lea ate oe. Wa fusi o manua. Ma fō mau. Wa au whamamai ate oe le bai. Ma ui ate oe le suau.
Mawha ofu ia te oe le ofu si. O le whaongaina leo tātu tangata. A whaina maua oe e tātia le angsana. Wa umana teu oe le tu. Wa umana whama maa oe le tu e lana whi au malana ngaluenga. Ia sanga whaulu ma mau lo fina ngana. No uso e li nei upu whaulu ma mau e whamai le upu le tu spai pālangi o le mā losi. Ua mā losi le tu ina nau o le tu ma mau. A o tātou whewa iai i le nei soifuanga ma le nei lalo langi le tu mau. A o lo e ui taftafa o tu ma mau. Wa fai ma fa fefe ia te tātou. A o le soifua le atua. O le sila mai ona fonga alofa. Le fai mai ei le awenga. O lona alofa wa le fa umetia ai tātou. O ia leo lo mua ia te oe. Ma muli ia te. Le tala noa ai le fai salamo. A o ta oto te moe leo ina ia. A o wala e tau tala ai lo mutu. A o samani e tata ina ia. Ma fua i nao na ele pa u watu le tunga mau. Wa leo le tunga mau i lalo nei. A o le tunga mau i la langi. O le oti e whavavau. Po o se oti. Au te iloa le lei. Nā fo i te mauti noa. Te leo fi nau ina i e tātou pā uatu se oti. O loo tātou fi nau. I le ola e whawabau. Mai amen. O le lofo i o. Ua le whau mai ti ai tātou. Si atu o tātou loto. Whatasi ma o tātou lima. I le atua o i le langi. O ia na i awina mailo na lupele to atasi. Ua tutu i ona au. O ona vai. Ma le pale tui lona ulu o sina lona tutu. Ua ia tutu i ona au. Na ia o ni fai ai mawe. Tutu i ona vai. Tau fi ai. I sa manu i tana ni. Malonga i tu fai mai o susu e mato o tau. Su e lo na mama ai se fosse ai fi vai le na alanga ile o Yesu lo tama ai wa uma wa mai ia fai le nei mo ilato o uma ka e toto tatorio Yesu Cristo o uma pispisia i ta o toto Yesu o fe te anga iai. Peto e liu lo tō whā. Wai le fia sau le lotu. Nofo malou manatua. Nofo malou i loa. O oe o le tangata. Ua uma na whaama mā. E le atua mō lana whi au malana ngalu. Hallelujah. Mai amen. O le tato upu nani. Tai. Mato woma se fe au le lei. Se falu manga le lei. Mo nisi o mato ainga e leo mawhai o au wai mai. Na oe le atua. E te whalau tele. Le upu mata mo fie ni tai au. O e au mai amo i mato. Whamanuia lau me kalesi. Whamanuia le au whainawena. Whamanuia fiu mahana le atua. Au iai la ua nā tunu.
Martie la ua e au alofa. Whamanuia te mātou uma ni tau na lo suafa Yesu. Amen. Amen. Ia avesa tolong pati lo watua mo le upo le atua. A fai wai oli le lio no le upo le atua a mai sau alanga. Aleluia! Praise the Lord. Ivi ele atua mo na upo ta Tunoa. Ta ocho le upo le atua ni tai. Amen. A ta ocho le upo le atua afa pa ole fatu. E amaka longa kupu. O le ngaluenga le fai fatu anga. O le amaka longa koe. Maniua, ku ele maniua, amen. O ngaluenga nga, o lau ngaluenga na fai, amen. Le upa ule upo le atua. Haftai tele mo lan au na mo le upo na whapenana fulfulaina. Talo ile nganga o le atua, mamanua le atua i whapenana. Toina pe ma whaateleina, ma whaatalauina tele pea. Vi ele atua mo lana upo. Tatou tutula i mai, amen. Just tatou pese. Praise the Lord. Just tatou pese na tuina tu le lo to ile atua. E whalongo le upo le atua ni nei tai au. Te talo ina nganga le atua i ola le upo. Amen. Awani na ole whalongo. Amen. Awani ia le whalongo na ole whalongo. A ia whalongo mangoto i lo loto. A taila le pesene o te manao ia te oe ina ia. Wala au le nganga o le atua i nofo le upo. Tala just pa ia e whamaoni le atua e whatau nuu ana fionga. Hallelujah. Praise the Lord. Tatou pese whatasi mai nei pese. Praise the Lord.
Ai tapena fia tapena mai le loto whaapitai mea wa whai o wābenga na whai e le atua i atoe sau e ave sa taulanga whai taulanga ma le loto whaapitai whai taulanga ma le loto oli la watua i whaapamianga watua e le atua i atoe le nema yas. It's in my life tonight. For the first time I feel like everything's gonna be alright. Your touch I found out what dreams are made of. Now I'm sailing on the sea of His love. Oh, happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel like everything's gonna be alright. With your touch I found out what dreams are made of. Now I'm sailing on the sea. Oh, sailing on the sea of His love. The sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Yes, I'm free as I die. Sailing on the sea of His love. Fall out, fall out. Fall out, we don't go let my soul. Fall out, we don't go let my soul. Na Alofa Tunoa. Fall out, we don't go let my soul. Fall out, we don't go let my soul. Na Alofa Tunoa. Mani lava upole nei pesero mato chua mato langina nei chula. Mato te fo lau lungo lo alofa. Ao mato ye nei ba yaso le li esa yai le so sa yai le file musa yai fa fita uli. Ai lema vai lo alofa lo mato chua. Le na mato fa long long ai nei tai au tamai moni ama fa maoni. Ao nisi fo io va venga ma venga na e fai io mato tangata. O loua ngalei whaasoa. O loua lofa. Whaatino e ala I tupe ma mewa mātou maua. Se ua malia o mātou manao I melelei uma. Le tua, mātou te ofoina nei taulanga o taulanga ese. Taulanga o te fulua e ma taulanga e mai le loto e tuina atu I ate oe. Sa e whapa ia ina lo mātou tua aia o ngā I le tino le ngā luenga. A o te talo fo I lo mātou tama, o I lātou na tapena ina nei taulanga ese, ia papenana ngā lue atu le mana o loa nganga. Whaamanuia ia te I lātou uma na lafo, whaamanuia le loto na whai a I lo mātou atua, ma tapenanga na lātou tapena ai nei taulanga lo mātou tama. Te talo whaamanuia la we kālesia, I ala ese uma na lātou o foina le nei tai au, ia vi ia lava oe. O mele a toa lo mātou atua. Ta talo I a te oe, wha a toe oe lo mātou atama. Pei ana e whaia. Ia ua whionga pai. A o lo ua tua, na te wha a toa ina mea ua le mawhai o na a toa. E whape nāta mana mātou wala au I a te oe, I le mana onga le kāle si au whaitaulanga tuai nei tai au. Fa atoa mai e oe fa mole mole. Ono Yesu Kristo le mātua liki ma le mātua paola. Amen e ma amen. Aua e te mariu e se lo ufa aora e ia tani ala uta ani la vea Hallelujah.
se fale angi malu pe o fite Wato leilo aya o ave o lela Milo milo sia itainga lufatia uma Lo umataye Alofa mai la ufola unga Aole sawale fili wale alofia Teleo toa teleo sawale petia Yesu e afayo ahuna e fili filia Tautai mai pea lo anganga paya Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toya lo finangalo Ya ya ua ola ua una yo alole lo toma walalo Ya sawa ya sawa tu ailo malo Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toya lo finangalo Ya ya oa ola oa una yo ule lo toma walalo Ya sawa tu ailo malo Aofa solo peolo uneva ai Ole toa tele olo wauva a uafa solo mai E malingilingi le muayo ne loi mata Lo mata ie lo mana le ualai Le uala ai nei la unei tatalo Lo mata ie famua mua pea lo finangalo Ai tu mau pea lo unei fa atauva Oh, ai foi atu levi inga ilo suafa Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toe lo finangalo Ya ya ua ola ua una yo alole lo toma walalo Ya sawa tu ailo malo Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toe lo finangalo Auna yo wala ule lo toma walalo Yeah, sawa tu ailo